Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng tosha nezitoshakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashingi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho bethunani. Today is Friday. It's just I think it's mid-afternoon. It's 1:15. Yeah, I thought let me give you something before you leave the office whilst you still have access to the Wi-Fi so that you binge and binge and binge and binge. Today's topic, guys, ndifuna indoba siyiqwalasele ngoba noko itopic endiqonda indoba iza nobuzaza ngelinye ixesha. Xa unalo ulwazi ke kudla ngothiwa ulwazi oluncinci luyingozi. Ndizama unixhobisa ke ezidwesha zam intoba niyazi izinto. Sithetha apha ngesikhalo sebhokhwe okanye senkomo, njengoba amaXhosa esitsho esithi xa ingakhali iyayekwa. So ndizama ukuthi ke bahlali ndiza naloo nto namhlanje. Ndifuna ukuninika nje ndibhalile wethu ii-points phayana ezi-8 izinto ezinobangela into yoba inkomo okanye ibhokhwe ingakhali. Isikhalo sebhokhwe okanye inkomo is not a given. Asisifumani ngokunyanzelisa and asisifumani ngokuthanda kwethu. Ukuze siqonde into yoba icamagu livumile, thina amaXhosa sikholelwa ekuthinini kukho amasiko athile adinga isikhalo. Ubana ngaba ayikhali iyayekwa ze kuthini kuthathwe intonga kuyosatyelwa into yoba yintoni unobangela. Mandingene emxholweni. Ipoint yokuqala endiyibhalileyo apha enobangela into yoba inkomo ingakhali kukungazili. Ukungazili kwentlabi ngelinye ixesha nekhaya in general. Masingajongi intlabi yodwa apha ekuzileni. Yiloo nto ngelinye ixesha ufumanisa into yoba xa siphethe umsebenzi siyane sithande into yoba abantu abangootata ingakumbi bona baziinkokheli zekhaya balale kunye, balale ndawoninye kulaa ndlu inkulu phaa kanye ezifatyini, kwenzela into yoba kungabikho ukungethembani, ngoba kaloku makungasondelwana namakhosikazi, ngoba kaloku le nto inkosikazi yinto apha enokukehenda. Sinephawa nje, sinamandla athile uthi uzimisele uzixelele into yoba ndiphethe isiko lasekhaya, noko ndizilile. Ndixelela mna umntu ongumama ngokwekwaziyo into yoba uzilile akuhende uthi sa. Yinto esiyikwaziyo leyo, yinto esemandleni ethu. Uyakwazi ke umntu ongumama ukukukhupha endleleni ngamabom ngelinye ixesha, okanye yena ngokungakwazi ukuziphatha okanye ngokungathatheli ngqalelo izinto zamasiko. Ufumanise uba ke ngoku uzongcolisa amanye amadoda wena, uza nomlaza. Ngoba kuyenzeka into yoba ngelinye ixesha intlabi leyo ibekiweyo ufumanise into yoba njengoba umkhonto ukuye isandla sakhe singavunywa leli isiko. Kufuneka into yoba masithi makhe kunikwe ubani. Kanti wena bani ozawunikwa? Mhlawumbi wena uyinci okanye usemva kwakho okanye kwindlu yasekhohlo okanye yasekunene, njalo njalo, kodwa ke awuzilanga, ubukhe wadibana nomntu ongumama. Ithi loo nto leyo ke ngoku ibangela into yoba ingavumi inkomo. So kubalulekile ukuzila ngoba asazi esikulindeleyo, asikwazi ekunokwehla, and xa sifuna uxhasa intlabi sifuneka nathi sibe sizilungiselela into yoba nantoni na ingehla, wonke umntu azazi into yoba kunokwenzeka. Kungafuneka naye esakhe isandla sizame. Camagu. Ukuzila ke akuzilwa ucantsi kuphela. Ukuzila kukuthi umsindo ungabikho apha ekhaya. Masingathetheli phezulu, makungaxatyanwa kuthethelwe phezulu. Ufumanise uba sisilwa siqhwabana ngeempama kodwa siphezu kwesiko, sikhombana ngemino kodwa siphezu kwesiko. Ithi loo nto leyo masizile kwa utywala, sibe ngcathu.
ngoba kaloku utywala buyakwazi ngelinye ixesha ufumanisa into yoba butshintsha iingqondo zabantu, ufumanisa uba kuyaliwa ngootata aba basikhokeleyo bephethe isiko. Xa kuzilwa ke kuzilwa into ezinjalo, sibancathu kwizinto ezinothi zithini zibangela into yoba umsebenzi ungahambi kakuhle, ezifana notywala. Ukungavani, iponti yesibini. Ikhaya liyakwazi ukuthi kanti alivani, isiko liyakwazi ubangela into yoba silikhaya sibe ngabantu abangavaniyo. Ufumanisa into yoba sitsalela, omnye utsalela kwelakhe icala nomnye utsalela kwelakhe icala. Umntu uvana nendlu yakhe kuphela, uyayiqonda. Siyahlebana kuyiloo nto kuya le nale. Kanti lonke ixesha eli lisiko, sidlikidlwa lisiko singavani nje, sidlikidlwa ngamatyala eli khaya singavani nje. Loo nto ibangela into yoba ke ngoku xa siphezu kwesiko kufuneka sidibane. Kuyiloo nto kufuneka kubekho ibhunga kuqala, kubakho kwenziwe utywala bebhunga, sibhunge sileli khaya. Yitshansi into yoba sithi iron out our differences. Xa bekukho iingxaki, ezo nto mazilungiswe apha ebhungeni. Ubani ongathethiyo nobani, ibhunga ayopati bethunani. Ibhunga yinto yoba silungiselela lo mcimbi siya kuwo ukuze kwenzeke uba sifike kulaa mcimbi noko noko singabantu abathetha into evanayo. Ibhunga lelokulungisa ukuma kwekhaya. Ibhunga lelokudibanisa abantu abangathethiyo, abantu abangasalibekiyo ekhaya basondezwe, bacengwe. Ibhunga leloba sicengacengane. Akuyiwa esikweni kuthiwani ngesixhanto okanye ngenkani okanye ngeshori okanye ngetshiki, siyacengacengana ngoba isenongakhali ngenxa yento yoba khange simxelele utata omncinci, khange simxelele utata ophakathi, khange simxelele utata omkhulu. Makangezi simcengile. Futhi uba akasalibeka apha ekhaya, makungenziwa ezaa nto zipholileyo, anikwe iphepha njengomntu welali uba ngomhla othile kuzawuwa inkomo apha ekhaya. Nithi ke xa nithetha, hayi sasithumela iphepha. Angekhe kaloku umntu enitya naye esithebeni ave ngokuthunyelwa ngephepha. Xa kubonakala into yoba akusavisiswana kakuhle, niyazidina, kuye umntu inyawo. Umntu omkhulu ozawukwazi, Thixo, esi skipa ndisinxibileyo, hayi wethu sesiphakathi, andizuba sathini. Uyayiva? Umntu omkhulu ozawukwazi ukuthiwani, ukunyathela ngocoselelo xa ecenga umntakwabo. Kuyacengwacengwana xa kuphethwe isiko. Futhi nale nto yokuthi hayi asithethi nabo noba bezanga, yimisteyikhi enkulu. Iyakwazi ukungakhali inkomo ngenxa yento yoba akekho ubani. Lo nina nicinga uba akabalulekanga ingakhali ngenxa yento yoba akukho yena. Lisiko ke elo. Isiko kakuhle kakuhle ncakasane, inzondelelo kukudibanisa ikhaya. Kukudibanisa ikhaya uba nibe moya mnye. Imithonyama yasemakhaya iphilela into yoba isidibanise, singabi ziintshaba. Ukungatshayeleli, iponti yesithathu. Zikhona iinkomo ezitshayelelwayo. Inkomo yasemva kwemini, umzekelo, iyatshayelelwa ngebhokhwe. Xa sithi yasemva kwemini, leya inehlamvu, inesilawu, inotywala, inomkhonto, inganomkhonto ke ithi loo nto leyo inesikhalo. Kuyadingeka ke into yoba itshayelelwe. Kukuthini ukutshayelela? Ukutshayelela yibhokhwe ewa phambi koba kuwiswe le nkomo. Le bhokhwe isenokwenziwa months before. Uyayiva? Njengoba kungoJuni, sizawuwisa inkomo, sibeke uSeptemba, kutshayelelwe ngoJuni ukuba sizame uzicuthela. Uyaqonda? Yintoni intshayelelo? Intshayelelo mna ndiyithatha into yoba yi-invitation. Sikhupha isimemo, simema kanye kanye aba bantu
balela ukuthula. Siyabazisa ngale bhokhwe into yoba kuzawuwa ke inkomo ngemini ethile ukulungisa ityala elithile. Kuthi ke ngokuba ayikhange itshayelelwe le nkomo iyakwazi ukungakhali. Kanti nebhokhwe yentshayelelo kufuneka yona kuqala ikhalile, isinika ithemba lokuba noko lo msebenzi wamkelekile ngabantu abadala. Point number 4, imfihlo okanye inyala phakathi kwekhaya. Iyakwazi ungakhali inkomo ngenxa yemfihlo. Ufumanise into yokuba unyana lo walapha, ndenza umzekelo, unyana walapha othathwa into yoba yinkulu katata lapha, waze wenziwa intlabi nguyise wakhe edibene nabantakwabo. Kanti ngelishwa umama ozala umntana zangathetha inyani, uyamazi uba umntwana akangowalapha okanye akangowale ndlu. Amanyala akhona bethunana, nabazali bethu bayawenza amanyala, iimpazamo. Fumanise uba lo mntana wazalwa phantsi kwempazamo, kwavunyelwana ngumama womntwana nekrekre elo lakhe into bingazivele, ungazuyithethe. Fumanise uba mhlawumbi utata walo mntana utshatile unomzi wakhe, waze wamithisa umfazi wenye indoda. Liyakwazi ulibhenca ke isiko liyalibhenca inyani ngelinye ixesha. Kufuneka into yoba ngoku kuyothathwa, mhlawumbi kudala zimvuma iinkomo zalapha, kubekho le mini yodwa ingavumi, abeqonda uba hayi iyaqala undehlela into enje. Avume nayo into yoba kutsho yena futhi intlabi lento makhe siye emntwini. Xa nisiya emntwini aqhwabe izandla uNonkwenkwezi, atshitshilize azothi buzani kumama wentlabi. Uyayazi, uyamazi unobangela ukuba kutheni. Mfihlo, inyala liyakwazi uvela ngenxa yesiko. Inkomo ingakhali ngamabomu, abantu abadala bayitixe, beyitixela into yoba befuna kuvele le nyani, ngoba ubana ngabayiveli umnombo wona uthini, uyonakala. Family tree. 5, ungalandeli imiqathango. Zinintsi ke izinto ezenziwayo ukondlalela inkomo ukuze ke ngoku isiko lihambe kakuhle. Umzekelo 1, ukubana ngaba eli khaya belikhela nawo umcimbi, kwaphalazwa igazi mhlawumbi kwixa elingaphambili, phambi koba niye komnye umsebenzi kufuneka zihlanjiwe izitya, kusilwa utywala, kuhlanjwa izitya zalaa msebenzini. Iyakwazi ungakhali inkomo ngenxa yento yoba izitya khange zihlanjwe. Iyakwazi ungakhali inkomo ngenxa yento yoba fumanise into yoba khange kuthezwe ziintombi zalapha nabafazana balapha. Ngomhla wesiko iintombi zalapha nabafazana bayaphuma babe ngumkrozo ukuyotheza, baze babuye neenyanda. Iyakwazi ungakhali inkomo ngelithi ziphi iinkuni zobasela le nkomo, bengafuni ezi zithengiweyo. Uthezela inkomo kubalulekile, sanukuthatha kancinci. Uyayiva ke ngoku? Iyakwazi ungakhali inkomo ngenxa yokuthi isilawu esisetyenzisiweyo ayisisongo, ayisosilawu zalapha ekhaya. Mhlawumbi asisazi, umntu wasicebisa rongo. Zininzi ke izilawu, kukho noozitholane, indlela zimhlophe, kukho ngcana, kukho iimpendulo. Uyayiva? Kuthiwa yintoni enye, inkomo entaba, ntoni? Iinto ezinjalo. Uyayiva ke ngoku? Zininzi izilawu. Ikhaya nekhaya kufuneka lisazile isilawu laso. Iyakwazi ungakhali inkomo ngokuthi amanzi khange ayokhiwa, khange ayocelwa, kukhiwe amanzi etepini okuphehla isilawu. Iyakwazi ungakhali inkomo ngokuthi isilawu siphehlwe ngexhaya elibolekwe enext door,
zinto endikhe ndizibukele zisenzeka ezo. Uthi wawubuza liphi ixhayi lalapha, kubaleke kuyiwe next kuzwe nexhayi, ndibuza wawuvaphi. Isilawu esibethwa ngexhayi lakomnye umzi. Yimiqathango leyo ndithetha ngayo. Camagu. Number 6, uhlobo lwenkomo, type of a cow. Zase ndiyidibanisa nento yoba ibuyaphi le nkomo. Zikhona iinkomo ezingenasikhalo, ummo wazo. Azinasikhalo, ummo wazo. Ningayijikeleza imini yonke, iyakwazi unyamezela qha. Inkomo, uyabona iBrahman? iBrahman uba lincunile ligqibile. Uyawusokola mntakabawo. So wena mntu uligqirha funeka nawe uzazile iinkomo, iintlobo zeenkomo. Uthi ufike emzini ibuze inkomo, ibone, ijonge inkomo ozoyiwisa. Ungayothuka ingalamini. Uyibone uba Thixo ndizawusokola apha. Ucenge kanobom, uhlale emthandazweni. Ngoba kaloku inkomo iyakwazi, umzekelo njengoba ndisitsho iBrahman, khona ezaa nkomo kuthiwa ngoomofu, nazo zezinye ezingakhaliyo. Uyayiva ke ngoku? Kube kwezi nkomo, iinkomo zebhulu ezithengwe ezifuywa ngamabhulu isikakhulu, ezitya umbona, ziyathanda ungabi nasikhalo. Zizinto okufuneka uzazile ezo ningamakhaya. Inkomo ibalulekile into yoba niyijonge kakuhle. Khona inkomo fumanisa into yoba ingqukuva, kube kufuneka impondo. Ingakhali inkomo ngenxa yento yoba ayilo didi loba ungapha abantu abadala okanye ungenza isiko ngayo. Iyakwazi ungakhali inkomo ngokuthi kuthiwe kuzawusetyenziswa imazi endaweni yenkabi. Inkomo ekufuneka ikhalile yinkabi. Iyakwazi ungakhali inkomo ngokuthi ayoyomgquba. Ngeli xesha ikhululwa, khange ikhululwe kulaa mzi ithengwe kuwo. Inkomo xa ithengwa kufuneka ikhululiwe kulaa mzi, kuthethwe nayo ngabanikazi bayo into yoba hamba uye emathileni uyokusebenza, siya kukhulula thina. Akho netyala besikukhombele lona. Izifike ke ngokuphakathi kweli khaya yamkelwe ngamathile. Chazwe phaa kanye phaa emaxhantini into yoba nantsi inkomo esizawusebenza ngayo, siyifumene ematolweni. Ayikhulule amatolo esithi bengekho msebenzi bebeyikhombele wona. Ngoku ke vuma, iyathiywa futhi inkomo. Funeka inegama, akuzuwiswa nkomo ingenagama apha. Funeka sizazi into yoba sithetha novayimani ngoku. Uyayiva ke ngoku? Ewe kaloku. Sithetha nodyamludi, sithetha nofayidukwe, sithetha nosweetness. Uyayiva? Bala iinkomo zasekhaya mna ngoku. Uyayiva ke ngoku? Yathiywa xa iphuma xa isuka emzini. Kubizwa ikhaya kuthiwe nantsi inkomo, thiyani bethunani. Abanye ke bathiya ngezimbo okanye ngeminqweno yabo into yoba le nkomo sinqwenela into yoba eli siko ze lize nendyebo. Uyeva? Kuthiwe ngundyebo. Ze lize noxolo, kuthiwe ngudala uxolo. Uyayiva ke ngoku? Kodwa mna endikuthandayo kukuthi inkomo ithiywe kuvuswe iinkomo ezazikho phakathi kweli khaya, iinkomo ezaziwayo ngookhokho. Uyayiva? Ufumanisa into yoba ikhona inkomo eyayithathwa ngutamkhulu. Uyayiva ke ngoku? Njengoba ndisitsho ezasekhaya iinkomo ndisazikhumbula mna ndisemncinci utamkhulu esaphila. OoSweet Mace, uyaunderstand? OoVetfoot, uyayibona ke ngoku? OoFayidukwe, Dyamludi, engibani enye inkomo, oobhotani. Uyayibona? Ingaske mna kuvuswa inkomo eyayikho ngokunokwam, andithi makube njalo. Kodwa ke iyathiywa inkomo kwenzela into yoba xa sithetha nayo siyibize ngegama. Isiko elenziwa rongo. Kukhona ukuthi ikhaya ngelinye ixesha licinge uba lenza into eyiyo kanti ayiyongo.
Njengoba ndithanda ukutsho, ngelinye ixesha nathi magqirha sinayo impazamo yokulahlekisa amakhaya. Ufumanise into yoba ekugwebeni uthe wena kufuneka inkomo yezihlwele, kanti yinguqulo. Uyayiva? Manintsi mana amatyala ekhaya, okanye kuthiwe mhlawumbi inkomo kakhokhokazi, kuthiwe ngukhokhokazi kanti ityala ngukhokho. You understand? Fumanise uba ke ngoku senza rongo isiko. Uyayibona? Zikhona iinkomo ezingangena endlini, umzekelo. Uyaunderstand? Zikhona iinkomo ezitshayelelwa ibhokhwe ezawutyelwa engetheni, ezitshayelelwa ibhokhwe ezawutyelwa emzini omkhulu, njalo njalo. Uyaunderstand? Uba zenzeka ngezo nto ufumanise into yoba ayizukhala inkomo, ngoba eli siko alichotshelwanga ngendlela eyiyo. Into yokugqibela ke ngoku, amatyala. Iyakwazi ungakhali inkomo ngenxa yamatyala ekhaya. Fumanise uba eli ityala silileqileyo ayilolokuqala, akhona angaphambili ebekumele uba ngawo i-foundation yeli. Abantu abadala abafuni siqale ngeli, bafuna sinqwalasele amatyala angaphambili kuqala. Loo nto likhaya phaa ebhungeni kufuneka nihluze kakuhle into yoba lo msebenzi siphezu kwawo ingaba ngokwenene nangokwenyaniso, you-understand, ngokwe-priority yamatyala, ingaba sisebenza ityala elililo na. Umzekelo, niyakwazi ukuthi ngenxa yoba nina kwindlu katatakho ninemali, ninako konke, nithi thina nibuyisa utata wenu. Ekanti umkhuluwa wakhe wabhubha kuqala, akakabuyiswa. Okanye mhlawumbi akakabuyiswa notatakhe, utamkhulu wenu. Into kunayo kuba nimazi, nina nikhathalele lo nimaziyo, eniqonda uba benimthanda utata. Uyayiva ke bade ade athi umntu, yhu, hayi, ndizukwazi mna mntakabawo, imali endiyibekileyo mna ndiyibekela usebenza utata, abantu mabasebenze ootata babo. Asihambi ngolo hlobo isiXhosa. Aba bantu bazawufika batye esithebeni sinye kwela lizwe baya kulo, wena uyabohlula ngoba uphile enyameni. Ayihambi ngolo hlobo. Xa ufuna ufikelela kutatakho, qala ngabantakwabo. Abakhuluwa qala ngooyise bakhe. Uyayiva? Ootatomncinci, ootatomkhulu, ootatomncinci bakhe, ootatomkhulu bakhe, njalo njalo. Kweminye imizi ufumanisa into yoba basebenza unina phambi kotata, umnikazi womzi. Ingakhali ilantuka inkomo katata wabo ngoba baqala ngomama wabo. Komnye umzi ingakhali le nkomo ngoba umnikazi womzi ungaphandle. Nisenze eli siko nje, utata walapha ungaphandle. Ngamatyala ke lawo ekhaya. Mandiyishiye kuloo ndawo mani, bayawugcwalisela ke nabanye phaa kwi-comments bethu nani. Bendifuna nje into yoba sivule amehlo xa siphezu kwesiko camagwini. Keep on sharing and liking the videos. Please subscribe if you haven't. This is for YouTube now. For Facebook, please like and also follow. Yayiva ke pressa la button ithi following. Masime kuloo ndawo.